Жебраил малаикдин гьадис. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Лугьузва Умар асгьабди, Аллагь адалай рази хьурай. Чеб са юкъуз Пайгъамбардихъ галаз, عليه الصلاة والسلام, ацукьнаваз, чеб авайвал са чпиз чин тийидай са итим пайда хьана. Лап лацу пекер алай, чӀуп-чӀулав чуруяр галай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз акьван мукьвал ацукьна, метӀер-метӀерив агудна, капашарни Пайгъамбардин метӀерал эцигна икӀ лагьана: يا محمد أخبرني عن الإسلام. Я Мугьаммад, заз исламдикай хабар це. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди жаваб гана икӀ лагьана: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Ислам вуна шагьидвал авун я, авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь. Ва мадни шагьидвал авун я Мугьаммад Аллагьдин элчи, пайгъамбар я лагьана. Ва капӀ кьиле тухун, закат гун, Рамазан сив хуьн ва мумкинвал хьайитӀа гьаждал фин. И хабар кьур касди икӀ лагьана: صدقت, яни вуна дуьз лагьана. Умара лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, чеб ажайиб хьана лагьана, вичи хабар кьаз, вичи тестикьариз хьайила. Ахпа ада икӀ лагьана: فأخبرني عن الإيمان, заз имандикай хабар це. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم жаваб гана лагьана: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Иман вуна Аллагьдик иман гъун я, адан малаикрик, адан ктабрик, адан пайгъамбаррик, эхиримжи йикъак ва иман гъун я къадардик, адан хийир ва шийирдик. Хабар кьур касди лагьана: صدقت, вуна дуьз лагьана. Ахпа икӀ лагьана: فأخبرني عن الإحسان. Заз ихсандикай хабар це. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди жаваб гана лагьана: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ихсан вуна Аллагь Тааладиз ибадат авун я, ваз гьам аквазвай хьиз, ваз гьам аквазвачтӀани, гьадаз вун аквазва лагьана. Ахпа ада лагьана: فأخبرني عن الساعة. Заз къияматдин югъ алукьзавай сятдикай хабар це. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام жаваб гана: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Нивай хабар кьазватӀа, хабар кьазвайдалай пара чидач адаз. Яни зазни ваз чидач ам, Аллагьдиз чида. Ахпа икӀ лагьана: فأخبرني عن أماراتها. ЯтӀа адан лишанрикай хабар це. Къияматдин югъ алукьзавай сятдин лишанрикай. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم жаваб гана: أن تلد الأمة ربتها. Ваз аквада лукӀ дишегьлиди вичиз вичин агъа хаз. وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. Ваз аквада кӀвачел алачир, пекер алачир, кесиб хиперин чубанри кьакьан кӀвалер эцигиз сада-садалай алудиз. Ахпа и суалар гайиди къарагъна хъфена. Са кьадар вахт алатайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Умараз лагьана: Я Умар, ваз чидани и хабарар кьазвайди вуч тиртӀа? Умара икӀ лагьана: الله ورسوله أعلم. Аллагьдиз ва адан расулдиз пара хъсан чида. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Ам Жабраил малаик тир, квез куь дин чириз атанвай тир. Гьадис имам Муслима риваятнава. Гьадисдин баян ва менфятар. Сад лагьайди, и гьадисда къалурзава хьи, яни ислам, иман ва ихсан, им дин я. Кьвед лагьайди, и гьадисда дин вири баян ганва. Пуд лагьайди, мусурман лагьайла, гьадан къене муъминни ава, мугьсинни ава. Ва са шакни авач, мугьсин виридалайни вини дережа я, юкьван дережа я, муъмин я ва мусурманни агъа дережа я. Ва исламдиз пуд дережа ава: ислам, иман ва ихсан. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдивай хабар кьуна иман вуч я. Иман Аллагьдик иман гъун. Яни Аллагь Тааладин тӀварар, сифетар, Аллагь Тааладикай атанвай хабарар Къуръанда ва гьадисра вири тестикьарун, иман гъун. Ва малаикрин тӀварар кьунвай Къуръанда ва гьадисра тӀварарал кьуна иман гъун, тӀварар кьун тавунвайбур гьикьван аватӀа са Аллагьдиз чида, вири малаикрик иман гъун. Ва Аллагь Тааладин ктабрик иман гъун лагьайла, Къуръанда атанвай, тӀварар кьунвай ктабрик тӀварар кьуна иман гъун, кьун тавунвайбур гьакӀа иман гъун я. Таврат, Инжил, Забур ва эхиримжи Мугьаммад пайгъамбардиз ракъурнавай Къуръан. Ва пайгъамбаррик иман гъун лагьайла, Аллагь Таалади Къуръанда тӀвар кьунвай ва яки гьадисрай тӀвар кьунвай пайгъамбаррик, тӀвар кьуна иман гъун ва кьун тавунвайбур, гьакӀа, яни 124 000 пайгъамбар ава лугьузва риваятрай. Вири пайгъамбарар гьар са халкьдиз ракъурнава ва жи пайгъамбар, эхиримжи пайгъамбар я, عليه الصلاة والسلام, вири инсаниятдиз ракъурнавайди, рагьмет яз. Эхиримжи йикъак лагьайла, къиямат югъ алукьун, инсанар сурун азаб ва яки сурун няметар, сурун къене яшамиш хьун, сурукай къарагъар хъун, гьисаб хьун ва жегьеннем я, женнет я ва Къуръанда, гьадисрай вуч атанватӀа, ахират, къиямат йикъакай ва ахиратдикай виридак иман гъун я. Ва къадардик иман гъун лагьайла, яни Аллагь Тааладиз гьар са шей чизвайди, гьар са шей кхьенвайди ва гьар са шей халкьиз кӀан хьанвайди ва халкь авун лагьай чӀал я. Яни Аллагь Тааладиз инсанри вуч ийидатӀани чизвай тир ва вуч идалай кьулухъ жедатӀани ва яки лугьудатӀани виридакай хабар ава Аллагьдиз سبحانه وتعالى. Игьсан, яни Аллагь Таала аквазвай хьиз ибадат авун, яни хушуъ, ва амни сиддикьрин дережа я, лап вине дережа я. Ахпа къияматдин къуз сятдикай хабар це лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьана хьиз заз чизвач. Эгер Пайгъамбардиз чизвачтӀа, гьелбетда, дуьньядилай са инсандизни чизвай туш. Ва ам са Аллагьдиз чизва, ва ни лагьайтӀа къияматдин югъ са мус ятӀани алукьда, гьелбетда, табзавайди я ва диндай акъатзава. Ахпа Пайгъамбардивай عليه الصلاة والسلام къияматдин къуз лишанрикай хабар це лагьайла, лагьана хьи, ваз аквада лукӀ дишегьлиди вичин агъа хана, яни вичин чӀехиди. Исятда девирда дидейри агъадиз хьиз къуллугъ ийизва чпин балайриз. Яни эмир гуз, гьарай гуз, аял хьиз гва диде-буба. Аллагьди вичи хуьрай. Ахпа лагьана, яни кӀвачел алачир, пек алачир, кесиб хиперин чубанри кьакьан кӀвалер эцигиз, сада садалай алудиз акъажунариз. Яни мал-девлет дуьньядик галкӀанва, ахират туна, ахират рикӀелай фена. Эхирдай вуч лагьанай Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, ам Жебраил малаик я, квез куь дин чирун патал атанвай тир. Яни Жебраил малаикдиз чизвай тир ибур. Амма къалуриз кӀанзава хьи, гьикӀ муаллимдиз, чирвал къачузвай илим авай инсандиз гьикӀ гьадан патав ацукьна илим къачуна кӀанзаватӀа, чин тийизвай шей хабар кьуна кӀанзава. Ва гьакӀни фикир це, суал гудайла, муаллимди вилик гьикӀ ацукьнавайтӀа, метӀер ихьтин. Ва суал гузва, гьикӀ тамаш, гьикӀ илим вине кьазватӀа, муаллимдиз гьикӀ гьуьрмет ийизватӀа. Вучиз лагьайтӀа им дин я. Има дуьнья ва ахират бахтлу жезвай илим я, нур я им. И гьадисди къалурзава хьи, ислам диндиз пуд дережа ава: ислам, иман, игьсан. Ислам бедендин амалар я, иман рикӀин амалар я, ва игьсанни зиннет я гьа амалрин, рикӀин. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди иман вуч я лагьайла, яни Аллагьдик иман гъун, яни Аллагь Таала Халикь тирди, Аллагь Таалади идара ийизвайди ва Аллагь Тааладиз талукь тирди, вичи хабар ганвай тӀварар ва сифетар, ва гьакӀни тек са Аллагь Тааладиз ибадат авун ва тек са Аллагь Тааладиз дуьа авун. Яни ва гьакӀни Аллагь Таалади вичикай хабар ганвай кьван хабарар Къуръанда ва гьадисра вири тестикьарун. Эгер са аят ва яки са гьадис инкар авуртӀа, диндай акъатзавайди я гьа. Ва гьакӀни ахпа лагьанай малаикар, месела, Жибраил, Микаил, Исрафил, яни тӀвар кьунвайбур тӀвар кьуна иман гъана кӀанзава. Ибурукай сад гьакӀ инанмиш тахьаназ хьуй, Къуръанда атанвай, гьадисра атанвай, ва яки инкар авуназ хьуй, диндай акъатзавайди я гьа. Ва гьакӀа пайгъамбарар, ва гьакӀа ктабар, ва гьакӀа вири къиямат къакай атанвай хабарар. КӀелна кӀанзава, чна илим къачурна кӀанзава, чи дин чирна кӀанзава. Чин тийизвай шей чизвайдавай хабар кьуна кӀанзава. Аллагьди чун динда факъигь авурай. Аллагьди чун диндал мягькем авурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.